Mose lekhathot masa Genesis kiti Semtilbu bung 13. Abram le Lot kikhen. Chang 1. Hitichun Abram amatah ajinu toh, anei chengse toh, chule Lot toh kilhonin Negeb jonin achetou tai. Chang 2. Abram chu ganchan jong, dangka jong, chule sangan jong ahao lheh jeng tan ahi. Chang 3. Negeb a kon jong chun Bethel geijin achen, masanga ponbu ana sondohna mun Bethel le Ai kikah chan gei. Chang 4. Amasa maicham ana semdohna mun gei chun achepeh in, hikoma chun Abram Pakai minin ataovin ahi. Chang 5. Abram toh hung kilhondoh Lot jong chun kelngoi jong, bongchal jong, chule ponbuh jong aneidoh tai. Chang 6. Hijeh chun thakhatna achenkhom lhon ding chu agamin jong atoh tapoi. Ipi jeh inem itile anei agou lhon atam behseh jeng tan, hijeh chun thakhatna chengkhom thei dan ahi lhon tapon ahi. Chang 7. Chule Abram gancha chingho le Lot gancha chingho kah a kitomona aleng tai. Hiche lai chun Canaan mite le Periz mite agamsunga chun ana cheng uve. Chang 8. Abram in jong Lot jah a chun, Ahipoi, katao ahi, nang le kei kah ahin, nagancha chingho le kei gancha chingho kah ahin, kitomona lenda beh le aphai. Ajeh chu eiho inko khat cheh ihi bouve. Chang 9. Namasanga gam hi apumpia nachan theiya um hilou ham? Katao ahije, kei koma konin nabungin ki-in chon tan. Nangman veilam nalhah ding le keima jet lama cheng ting, jet lama nache ding le keima veilama cheng kate, ati. Chang 10. Hichun Lot jong akhodah in avet le Jordan vadung phaicham chu amudoh in, amun tina twi athalhingin, Pakai hon sung abang jengin, Zoar lam jotna Egypt gamsung abang jengin ahi. Hiche lai chu Pakaiyin Sodom le Gomorrah asuhmang masang ana hi. 11. Hijeh chun Lot in jong Jordan vadung phaicham pumpi chu akilhenin, hitichun Lot chu nisolam jonin akitol tai. Hitobang hin amani aki-inkhen lhon tan ahi. 12. Abram chu Canaan gamsunga acheng denin, Lot chu chuche phaichama khopi dunga chun acheng lelen, Sodom khopi geijin aponbu agasongdoh peh in ahi. 13. Sodom mite chu migilou jeng ahiuvin, Pakai koma melse tahtah a chonse jeng ana hiuve. 14. Lot in aki-inkhenpi nung chun, Pakaiyin Abram jah a, Khodah inlang, naumna muna kon chun sahlam, lhanglam, nisolam, nilhumlam gol vetvet temin. 15. Ajeh chu nangman namu phah chan gam hi aboncha nang nahin, nason, nachilhahte ahiuvin, atonsot geiya nangho dinga kapeh ding nahiuve. 16. Nason nachilhahte chu keiman leiset a leivui jat kaphahsah ding ahin, leiset leivui jat simjouva mihem chun nang son le chilhah jong asimjou bep ding ahibouve. 17. Kipatdoh inlang, agamsung hi adung avai asu atungin gakholtoh in, ajeh chu ken nangma kapeh ding nahi, ati. 18. Hijeh chun Abram in aponbu akijeldoh in, ahung peh in Hebron khopi vela Mamre muna gangpi phung dunga chun acheng tai. Chule aman hikoma chun Pakaiya dingin maicham khat asemin ahi. Pathen in athutheng ngailou jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.